Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammimal makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulul Karim. Agaro pahadere'ki mammaulu, mammaulu'ni ri masiji'e, mammaulu'ni ri kantoro'e, mammaulu'ni ri aula langkana. Iyaro nasengnge paccama. Rennu pahadere'ki. Jadi, rennu tu pahadere'ki mammaulu iye essoe. Agaro rennutta, nasaba napancajiwi seddi ata malebbi'na Puang Allah Ta'ala, mancaji suro malebbi'na Puang Allah Ta'ala, tiwikengngi pammase ale ri alena mancaji pammase. Iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi tammaulu, magi naengka attello, magi naengka bunga-bunga, itu simbol kegembiraan. Jadi simbol kegembiraan, simbol kebahagiaan melahirkan bunga, telur, dan lain sebagainya. Tetapi yang sangat penting adalah, benarkah di dalam hati kita, kita bergembira dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pakkasse ilaleng atitta. Walakki seddi akkalebarakeng. Iyaro anakta narekko jajiwi tagerekeng bembe, narekko aruwane dua kaju, bahkan biasa nasaba ipoji-pojiwi ku nenena, appo pertama nappa itagerekeng toi sapi. Ya? Narekko makkunrai sikaju bembe. Kenapa itu tanda kegembiraan? Padahal anak ini belum tentu bagaimana prospeknya ke depan. Belum tentu bisa memberikan kebahagiaan kepada kedua orang tuanya. Belum tentu bisa menjadi anak yang membanggakan kedua orang tuanya. Tetapi karena kesyukuran dengan kelahiran anak kita, maka kita rela berkorban apa saja demi kebahagiaan atas kelahiran anak kita. Lalu kenapa untuk Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tidak melakukan itu? Magi untuk Nabitta namasekkakki samanna mappappangewang ku onrong laing kada wedding mammaulu, de nawedding mammaulu. Wedding mammaulu. Yammi nasala carana mi ko mammauluki, ko mallaga telloki, itu nasala. Tapi mammaulu, mesti mammauluki. Karena itulah tanda kegembiraan kita kepada Nabi Muhammad. Nasaba de'gaga matu wedding pewaiki ri munrinna Puang Allah Ta'ala, bahkan iruntu'ni ri lino, iruntu memenni syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja takkeda kupi ahera, ku lino iruntu memenni syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh, malewe'ni wacceramangnge. Makkeda, biasa narekko engka tau mapeddi ulunna, duangngessoni mapeddi ulunna, purani manre paracetamol, purani manre antalgin, pole toni kapang puskesmas, tappa makkeda sedde bolana, "Acoccoerekku tu." Ya, ko de macewe-cewereng, acoccoerekku tu. Ya. Lalu makkutanai ku Pak Dusung. Pak Ustaz to tu Pak Dusung. Makkutanai ko Pak Dusung, keda Pak Dusung, "Pak Faisal, mapeddi ulunna nuremu duangngessoni." Aga naseng Pak Faisal, "Babe'i daung salo." Di? "Babe'i daung sarikaja." Tappa mette ero lapong tau makkeda, "Ko ibabe'i daung sarikaja, aga ibacangngi?" Tappa mette'i Pak Faisal makkeda, "Bacangngi salawa bekke tellu." Bacangngi salawa bekke tellu nappa muabekeng. Tappa mette'ni ero lapong tau kada, "Iye, Pak Faisal, insya Allah bacangngi." Yamma garo salawa, astagfirullahaladzim, kada, "Bah, yamma tu." Tungke-tungke tolo mammaulu, namu salawa de to nappu. Tu ere, di? Ibacangngi salawa. Jadi aja lalo takkeda, kede aga mubacangngi napajang kede, salawa bawang, aja lalo takkeda bawang. Aja lalo takkeda bawang. Nasaba iyanatu baca, menengngi de' gaga baca irisseng sangadinna salawa, baca salawa na bawang irisseng. Menengngi selampe'na umurutta na de' gaga baca irisseng sangadinna baca salawa, cukuplah modal kita itu untuk salawat. Apapun itu yang anak-anak kita, saya sering kali sampaikan, ko engka anakta elo lao ujian, suro jolo mabbaca salawa beke 100. Elo, suro baca salawa beke 100. Narekko matu naliseri ujian, setiap mengisi lingkaran itu atau memencet tombol menyatakan A atau B atau C, suruh saja baca salawat. Insya Allah, Allah akan mudahkan dengan wasilah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan taddampengengka. Iro biasa iya tukku makkuliah S3, puraka makkelu-kelu. Naluru lokkaka bolana gurutta Ustaz Amin Asap. Ko aga sennaro? Jalan, iya, yolona PU. Elo memenni pe lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. De' mana magaga pokku, Pak, Lalak Bata, kamponna tomma, kampokku tomma. Ko makkeda tau, tega tosi Puang Kamarudin to Lalak Bata, kangaluku kuro e 30 are, tawaku pole nenekku. Podangi bici ona Pak Desa, kedaka, papaesa Pak Dusun, kedaka, loka palette nasenni. Aga napodakka Ustaz Amin, iyaro wettue, kada makkelu-kelu ko ita tu. Makkedaka, "Iye, makkelu-kelu to ka, Ustaz." Kedai, narekko moto ko, ala ko wae. Ala ko wae, bacangngi salawa bekke tellu. Karo? Nappa, kataka, "Aga pi bacana, Ustaz?" Iyanaro salawa iya, padahal makkeda stina kada salawa, iyanaro baca loppo. Tapi nala to de' cimanenna ka makkutana si. Kedaka, "Aga pi bacana, Ustaz?" Aga naseng Ustaz Amin almarhum. Makkeda naseng, "Ettokengngi laleng atimmu, yaregga muteppu memengngi makkeda, usarakengngi minungngi sipappaccinna Allah Ta'ala engka ri laleng wae, bissai tubukku pole ri sininna lasa-lasae." Inunni. Pakkuling, Ibu? Iya? Iya. Pakkuling di? Cera ko. Iya. Peggampang paccerana, patiki matu doi 50 sebbu koro masigi e. Nih. Oke. Baca salawat bekke tellu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nappa mette'ki makkeda, "Usarakengngi minungngi sipappaccinna Allah Ta'ala engka ri laleng wae, bissai tubukku pole ri sininna lasa-lasae." Makanja tangkalinga to? Jadi esengnge lasa, katoni remati'e, kolesterol, apa saja. Tapi alhamdulillah mabbarakka tongeng iyaro. Iya, mabbarakka tongeng. Kutokka ro biasa dapat guru, tappa makkedai, iyaro de' isseng kada lo tongenni pale mate, tappa makkedai, "He, napalluru iya, tengnga to," tappa napalluru jadi kada, "Tarimai." Utarima tongenni. Iya, iyanaro. Jadi, de' mana magaga, Pak, kumi Lalak Bata pau. Ko kuwallu stasi, de' welo pau iyaro. Kumi lo pau e. Baca kedua na Pak Guru, akka ko naseng bungeng moto ko. Pattarima jarimmu, napamakkeda, "Summa khalaqna nutfatan alaqatan, fa khalaqna alaqatan mudghatan, fa khalaqna mudghatan idaman, fa kasawna idaman lahman, summa ansa'nahu khalqan akhar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin." Iga misseng surah aga iyaro? Ya? Surah? Surah? Silahkan cari di surah Al-Mu'minun. Ya, pada 200 sebbu ero, duit merah. Makanya oto kan dekat jawab 200 sebbu e. Tapi de' isseng doi aga pari kantong. Ih, 2 sebbu, Pak, pari kantong e. Tapi de' ko tajawab i. Insya Allah. Hadirin wal hadirat yang saya hormati dan saya muliakan. Oleh karena itu, nappai lino, nappai ri lino e. Weddinni iruntu syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agi-agi melo ijama salawa. Bahkan Bapak Ibu sekalian, nasaba saya juga baru berikhtiar untuk sampai ke sana. Ya, biasa wettunna Profesor Doktor Muhammad Nuh, malewe'ni wacceramai. Makkeda iyaro Profesor Doktor Muhammad Nuh, mantan Menteri Pendidikan, mantan Menteri Riset dan Teknologi. Ketika ditanya, "Kenapa Anda bisa sukses?" Aga jawabanna? "Saya tidak sukses, saya sukses bukan karena saya pintar membaca buku, bukan. Atau saya pernah sekolah di luar negeri, bukan. Tapi ya lebba ro naso wangngerang. Dan saya yakin itu rahasia sukses adalah setiap selesai bapak saya salat tahajud, ia sapu kepalaku dengan membaca salawat." Lalu mungkin dalam bahasa Bugis terjemahannya begini, Tuo ko na malampe sunge'mu mancaji ponggawa ri decengnge. Jadi nasappur ya tungke-tungke nasappur massempajang tahajud, massempajang tahajud. Massempajang tahajud ambo'na, tungke-tungke pura mattahajud ambo'na nasappur menre isare'na ana'na, nappa makkeda, "Tuo ko malampe sunge'mu na mancaji ponggawa ri decengnge." Dibaca salawat itu. Dibaca salawat itu. Iya, sampai engka biasa mappagguru makkeda ko engka naseng ana'ta pajjokkang, napoji jokka-jokka wenni, ko tangnga benni pasitoppoi naseng ajena. Nappai baca salawat bekka tellu kada iyapa mujokka narekko deceng mujokka. Katona to makkutana kada ko bapakna pajjokkang kada kais. Sio i nappa mubaca salawat. Sio i ajena ko mati nappa baca salawat. Kada iyapa mujokka ko deceng mujokka. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati. Jadi kenapa kita tidak bermaulid? Padahal egana angke maraja nataroakki Nabitta, nappe kulino ye, nappe kulino. Nappe kulino, iruntu'ni angke'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Menengionna de' mana ceramah to, nagenne'ni sitongenna massalawa'ni ibu-ibu e. Ya, de', yang ibu-ibu yang, tabe pada saya, yang ibu-ibu yang salawat ini umur 27 tahun ya. Malolo-lolo maneng wita. Iya. Namu ita daekku tengnga malolo to ita ya. Iya. Barakka'na kapang iyaro salawat ini. Jadi jangan sampai roko yala cenning rara to ero, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wah. Bapak Ibu sekalian saya hormati. Nappe lino. Yang kedua, marennuki nasaba engka paddennuatta. Aga paddennuatta ri Nabitta? Seddi, iyanaritu onna syafaat. Yang kedua, elo'ki matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, bare tamaki suruga. Pada onna paccawa makkutana, elo' manekki tama suruga? Elo'ki. Suruga aga elo' tonroi? Surga Firdaus. Aja-aja memang nataka, iya kasi'na, yang penting tamaka suruga. Hah? Madodong ladde pattujunna iye. Kita harus berdoa secara maksimal bahwa kita harus masuk di surga Firdaus. Apakah cukup kita masuk di surga Firdaus? Tidak. Dengan siapa kita mau masuk surga? Dengan siapa? Dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Ya, iyanatu tau maulu nasaba elo'ki sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam surga. Apakah nanti semua orang yang masuk surga bisa melihat Nabi Muhammad? Belum tentu. Tapi insya Allah yang hadir maulid rajin bersalawat dan mendawamkan salawat minimal 1000 kali sehari semalam akan mampu melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, seorang ulama yang karismatik mengatakan bahwa de' seddi namakanja tinroku, narekko de' seddi wannippi mita Nabitta setiap malam. Bapak Ibu, cita-cita kita ketika kita tidur adalah mudah-mudahan di setiap tidur kita, kita berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Oleh karena itu, kalau ki matinro, masalawat ki, taro mega salawatta. Saya tidak bermaksud menceritakan. Minggu riolo gurutta mi bawa, gurutta Pari Wajidi unippi, mangoto ka wita sibawa gurutta Pari. Setelah saya bangun tidur, manengka manyameng makkupa kenadiku. Nappe pewaris Nabi, gurutta Pari. Bagaimana kalau bermimpi dengan Nabi Muhammad? Cuma persoalannya, ko engka tau mannippi makkeda harus pi diketahui, malampe tongeng ceramah. Nasaba belum kita masuk ciri-ciri fisik Nabi Muhammad. Bagaimana ciri-ciri fisik Nabi Muhammad? Wajahnya putih kemerah-merahan. Wajahnya putih kemerah-merahan. Kemudian rambutnya sampai sebahu dan mengenai telinga. Kita mengira Nabi Muhammad bercelak, padahal tidak. Tanra kerana Nabitta. Ukuran badannya pas. Bahkan sempat salah seorang sahabat ketika dalam perjalanan, ia melihat bulan purnama, lalu ia juga melihat wajah Nabi Muhammad. Ketika ia bergantian melihat bulan purnama, dia lihat wajah Nabi Muhammad, dia lihat wajah Nabi Muhammad, dia lihat bulan purnama. Ia kemudian berkata, "Jauh lebih bersinar wajah Nabi Muhammad daripada bulan purnama." Itu di dunia. Bagaimana di akhirat? Jadi kalau kita bermimpi melihat Nabi Muhammad, sudah ada tanda-tanda fisik. Makkeda maga ero Nabitta, malampe to janggo'na, Pak. Jadi janggutnya juga, jadi Pak Camat saya lihat sudah mulai memelihara janggut bersama Pak Andi Hasir. Pak Desa sebenarnya ada janggutnya tipis-tipis, tapi na barakka Juma tadi mungkin dia, iya. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ada ciri-ciri fisiknya. Rambutnya lebat. Jadi ko tappa kede manippi ka onni mita Nabitta, kede maga kede gondolo malotong, tannia tu. Tannia. Karena wajah Nabi itu adalah rambutnya lebat, janggutnya juga lebat, rambutnya sampai sebahu, kemudian wajahnya merah, kemerah-merahan, makerra iyaro Nabitta. Kalau seperti itu berarti ada tanda-tanda fisik yang bisa dilihat. Hadirin wal hadirat yang saya hormati dan saya muliakan. Kita ingin melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga nanti, sehingga pada engkaki mammaulu. Allahumma salli. Yang ketiga, eloki matu irita Nabitta, tapi naita tokki Nabitta. Jadi de' na idi mi mita Nabitta. Bar irita toi Nabitta, naitaki. Jadi biasa tu ko engka tau kede wita, tapi naita ko kede de'. Magapi nasukkuru anunta kede witai, naita tokka. Witai, naita tokka. Dan kita berharap dalam surga nanti. Kenapa kita bermaulid, memperbanyak membaca salawat? Kita sangat berharap dilihat dan melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang berikut adalah, narekko naitani matu Nabitta, irita toi Nabitta, bare engkaki ri tawanna tau naerae matu Nabitta lao minum di telaga Al-Kausar. Dan barang siapa orang yang minum di telaga Al-Kausar, walaupun setetes, maka ia tidak akan haus untuk selama-lamanya. Maka tasedding, akko mappakkui dekkae ese' nabawa yinung cedde, luar biasa. Bagaimana telaga Al-Kausar itu? Iyanatu nengka to tau biasa kada magero na manre tarupatta kada bujeng temmettinna ka Al-Kausar upake. Padahal Al-Kausar itu ada di surga. Al-Kausar itu ada di surga. Dan kita semua berharap nanti diajak oleh Rasulullah minum di telaga Al-Kausar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan yang terakhir adalah kita berharap nanti dilihat oleh Nabi. Kita sudah masuk dalam surga, dilihat oleh Nabi dan melihat oleh, kita bisa juga melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minum di telaga Al-Kausar. Belum cukup. Belum cukup. Mudah-mudahan kita menjadi hamba yang diajak juga oleh Nabi. Bare naeraki matu Nabitta mattangnga-tangnga ri sa'alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka jancinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "Faman kana yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Siapa yang ingin berjumpa dengan Tuhannya, maka lakukanlah amal saleh. Bagaimana amal saleh yang kita lakukan adalah yang sesuai dengan tuntutan Nabi, tuntunan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, sekarang penutup. Masihkah kita tidak mencintai Nabi Muhammad? Mungkin jawab kita, sudah mencintai Nabi Muhammad. Mari kita buktikan cinta kita. Apakah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sudah melampaui cinta kita kepada harta yang kita miliki? Kalau belum, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Yang kedua, masihkah kita cinta kepada Nabi Muhammad? Iya. Apakah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sudah melampaui kecintaan kita kepada pasangan hidup kita? Belum. Apakah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sudah melampaui kecintaan kita kepada anak-anak kita? Apakah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sudah melampaui kecintaan kita kepada harta yang kita miliki, pangkat dan jabatan yang kita miliki? Belum. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau belum, maka sebaiknya kita memperbanyak membaca salawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat itu pendek lah, Bu. Pendek. Sallallahu ala Muhammad, selesai. Kita baca dulu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu alaihi, sallallahu alaihi, sallallahu alaihi, sallallahu alaihi, sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu biasa disebut dengan salawat, salawat Jibril. Ya, siare'na nirioloe, engka aja' no pedake senna. Tappa tudang ko seddeku makkeda mabbarakka tong iyaro salawat Jibril. Kedaka magai. Keda iyaro naseng tanaku, tana nala ubalu ukapling, ukapling tia tarala. Sisenna naseng pitu kele i lo accenneki iyaro bacangi salawat Jibril bekka 1000. Lompi naseng to melli na cappu na. Tanra barakka'na ero salawat Jibril. Tapi engka pasekku makkeda, aja tassalawat gara-gara iyaro. Tapi yang harus didahulukan adalah salawat karena cinta kepada Nabi Muhammad. Siapa yang mencintai Nabi Muhammad, maka ia sudah mencintai kekasih Allah. Kalau sudah mencintai kekasih Allah, maka apa saja Allah berikan kepada Anda. Sesuai dengan kebutuhan, bukan sesuai dengan keinginan kita. Allahumma salli. Saya kira ini yang dapat saya sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian.